Mándale un saludo a Fernando el Chamo KLK Manito. Un saludo para Fernando el Chamo. Hablando de Chamo, hay un chamito, loco, que viene a mi casa cada rato montando bicicleta. No sé dónde él vive, pero el loco, yo subí una historia a mi Instagram. Hace el sonido de un RX-7 igualito con la boca. Igualito, no sé cómo es que él lo hace, pero el video está por ahí. Lo que lo vi en mi historia, El mejor piloto sería el Cojo. tan claro, sí, el Cojo en Fórmula 1 se lleva a todo el mundo. El Cojo un creativo. El Cojo dice, yo no doblo mejor choco. Yo no doblo mejor choco. ¿Quiénes lo vieron? El chamaquito es duro, brother, porque tú imitas. Ahora, en internet hay un pana que lo hace todavía más duro. No sé si ustedes lo han visto, que yo creo que es mentira. Ustedes díganme si es un montaje o no un montaje. Se lo enseño. Ustedes me dirán, mira. Díganme si esto es un montaje o no. Porque yo pienso que es mentira, como que le montan los sonidos de los carros atrás. Manito, mándale saludos a mi mamá que ve tus streams conmigo todas las noches. Se llama Mariuris. Un saludito para Mariuris, la madre de Brian. Espero que se sienta chévere. Mira el pan aquí. Car sounds challenging in one take. Let's go. El motor... verdad que yo quité la pantalla. Ahí está. El motor de un Honda Civic Type R. De una EK9 eso. La semana. Eso es de verdad, eso es de verdad. Ahora nos fuimos con un Audi RS3. Supra 2J. Ay, Dios mío, aquí sí. Aquí que vamos a comprobar si el loco es duro. El hueso. Dios mío, aquí sí. Aquí que vamos a comprobar si el loco es duro. El hueso. Eso es fácil, dice. Saludos yo soy desde Mr. Chile, Shan. compa. ¿Cuál es su Mr. carro Shan, ¿tú estás favorito? seguro que eso es fácil, brother? El que lo hace duro, Oh my God. Es un malo, brother. Mándale saludos al coro de los venados LGBTM. ¿Cómo así? LGBTM, no es LGBTQ. ¿Qué es lo que son ellos? Son vainas raras. Un saludo para el coro de los venados, LGBTM. No sé lo que son ustedes, pero un saludo para ustedes, porque aquí aceptamos a todo el mundo como es. Loco, el GTR, bro. Qué sonidito ahí. Es un Nismo. Yo voy a comprar uno así mismo blanco, pero sin esa rayita roja, porque el Nismo cuesta como $150,000 más. Nada más porque tiene fibra de carbono, suspensión, freno, alerón. Bueno, casi nada. Si sigo hablando, me voy por ahí, pero porque tiene un par de vainitas. Bárbaro, el Porsche, ese suena lindo. El 992 GT3. El GT3 es difícil de imitar porque es naturalmente aspirado. El hueso. Next. Un Camaro V8. Mire, imitó hasta cuando pasa. El Porsche Carrera GT es el carro y ustedes saben por qué es muy conocido. Mucha gente lo ama, muchos lo odian. En él se nos fue un ídolo. Pero el hueso imitó hasta cuando el carro pasa así. Eso te extraño, loco. Okay.
Ferrari 818. 812, perdón, digo 818. Ferrari 812, ese carro es carísimo, gente. Ese carro es una pámpara, una máquina. Eso cuesta pila de cuarto, más que el SF90. ¿Qué es lo que, Manuel? ¿Cómo tú estás? Un W16. Le doy un detalle. El Bugatti no suena, gente. El Bugatti no suena. Ustedes lo quieren comprobar, eso no suena, brother. Paul Walker, sí, loco. Paul Walker, lamentando el caso, se nos fue en un Porsche Carrera GT. Así mismo, no suena. Ustedes lo escucharon, que no suena de que cualquiera que dice, miren, que en un W16, 16 cilindros, eso va a sonar pila. No suena nada, y miren. Miren. Anuncio de la semana. Hablando de estudio, hay que ver si ya tiene la música. Oigan, como ese carro me arrancó ahí al frente, un Supra que viene atrás suena 7 veces más. Eso debería explotarte si son 16 cilindros. Eso no hace bulla. No se oye. Literalmente no se oye, brother. Ya, eso es. El Bugatti no suena más de ahí, no esperen más nada. Que no suena más de ahí, eso parece eléctrico. Se oyen como la goma cuando van rodando. Y hay carritos que suenan 20 veces más, como por ejemplo a 44.000 que me monten en ese carro y tú te montaste. O sea que eso... No, este no, es un GT86. Eso tiene todo y no es gripe. Un GT86, loco. Un carro que con lo que cuesta el Bugatti se compran 900 carros de eso. Suena más. Pero el Bugatti, sabrá Dios. Vamos a ver si hay algún video. No explican, loco, por qué es tan silencioso. No lo explican por qué no hace ruido. No lo explican, pero está bien. Ahora, esa vainita son lindas, loco. Pero real, yo no doy 5 millones de dólares por un Bugatti. Yo no doy 5 millones. Para eso yo me compré un GTR. Soy nuevo por acá. Para eso yo me compré un GTR y le invierto $400,000 y ya. Un GTR y le invierto $400,000, $300,000 y tengo el carro más rápido del planeta que ni un Bugatti me cae atrás. Yo no doy mi cuarto, loco, por un Bugatti real. Si yo tuviera los 5 millones, yo no lo doy. No lo doy. No, que eso vale demasiado, loco. ¿Sabes lo que yo me compro con 5 millones, brother? Hola Javi chulo, ¿cómo está? Usted podría mirar el último mensaje que le envié. Sí, yo lo chequeo ahora. ¿Qué es lo que es? Lil Nuns Chum, gracias por esa suscripción que regalaste, brother. Un abrazo. Vamos a rolear, muchachones.